Yián tukkán bicí taajjub hóbor fúna zar, honó báiye nofúni nozaibá, bicí important hóbor, Bormattún midiyattún elan goréddiya. Miyaú elakar maijjé bóle ekkán zagar maijjé fuainde bol kéladde héçe uggúa gaththí uggúa buska bái uiththé. Miyaú elakar maijjé eçé zagar nam hoór, bíkkin hoór. Tóile fuainde bol kéladde héçe e buska íba bái uiththé de héçe de asé fuainde faiyé. Fuainde faiyé de ítara, ítarar bafmaré mataiyé. Bafmaré mataiyére héçe kúliyóre saádde ín hodún furan zobanar tarikí ziníc, furan zobanar tarikí ziníc, ziínor maijjé kolma lekáwala foicá yó asé. Kolma lekáwala foicá yó asé. Tóile saádde endilla de hotár maijjé faiyé, e bafmaye ki goijjé, hókumot mataiyé. Hókumot ehón to Mog bagir kobza eçé, Mog bagiré mataiyé. Mog bagir hókumotor zimmadar aníyore ítarare gosái diyé ziníc ín. Ítara eçé kúliyóre saádde agor furan zobanar baccá accíl de, beiyín ókkol accíl de, beiyín ókkol zobanar kissú tarikí ziníc. Eçé thiañ foicá ókkol bout beca beci faiyé de eçé kolma lekáwala thiañ yó faiyé, dekádde onora dekíba. Foicár maijjé kolma lekáwala thiañ yó faiyé eçé iskrinor maijjé dehá zar só onora. Buzón né? Te ín faiyére ín de asé ítara Mog bagi ókkolor kobzar maijjé ítara hín ehón raikké en hoódde. Buzón né? Tóile yiántu hoitám mone hoódde mor báiyain, Rohingyar edde hottú mamela duniyai dhoóñr dhoóñr kuçúr maijjé solodde endilla bokto loi, Rohingyar endilla bura hálotor maijjé. Te ín Allaye de asé zomin fáçiyére Rohingyar, Rohingya koum hoóde íba Arkanor zominor maijjé accíl de, mani Arkanor zominor uggúa nosóli koum de yián. Allaye de asé wokto ibá loiyére, Arkanor zominottú fáçiyére, mani hókkoré zahér gorí diyé de, endilla ami hoitám mone hoór tuáñra báiyain. Buijjó né? Te ekkán Arabir maijjé kahawot asé de, "Al-hak itla tahtal bahar." Hók de yián baharor tolattú dóuri aiyé. Allaye hókkoré sáñte de mor báiyain. Etolla hoóidde, wokto ibá loiyére, zettór maijjé endilla hodin tarikí ziníc Rohingyar Arkanor zominor maijjé aró faiyé de Moge. Ítara midiyar maijjé zettór maijjé dehár, tóile buzá zar de yián Allar torfóttu Rohingyar uore ekkán rahám korom óiye, añáttu en hoitám mone hoór. Añára báinde dua goríba, incáallah biiznillah. Allar fozol hoóidde, Rohingya hámaká Arkanor zominor hók Rohingyaye faibo, incáallah biiznillah. Añára dua goró mor báiyain. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Acá gorír bála gorí buzí faijjó bóli, Rohingya hotár mazé onoráre cúndor gorí buzái diyé. Tóile Borma hotár mazé zodi onoráttu fúinto mone saá tóile, eçagottú añí iskrinor mazé aní diyí. ရခိုင်ပြည် ရှေးဟောင်းယဉ်ကျေးမှုမြို့တော် မြောက်ဦးမြို့မှာ ရှေးဟောင်းရတနာပစ္စည်းတချို့နဲ့ ငွေဒင်္ဂါးပြား 150 ကျော်ကို တူးဖော်တွေ့ရှိခဲ့တယ်လို့ သိရပါတယ်။ တွေ့ရှိခဲ့တဲ့ ရှေးဟောင်းရတနာပစ္စည်းတွေကတော့ အရှင်း 1 လက်မလောက်ရှိတဲ့ ကျောက်စိမ်းတစ်တုံး၊ ရွှေပရပိုက်တစ်ခု၊ ရွှေလက်စွပ်သုံးကွင်း၊ ရွှေစတွေ၊ စန္ဒသုတ္တမရာဇာနဲ့ နယပတိကြီးနာမည်ပါတဲ့ ငွေဒင်္ဂါးပြား 150 ကျော်တို့ဖြစ်ပါတယ်။ အဲဒီရှေးဟောင်းရတနာပစ္စည်းတွေနဲ့ ငွေဒင်္ဂါးပြားတွေကို ဇန်နဝါရီလ 24 ရက်နေ့ ညနေ 5 နာရီလောက်မှာ မြောက်ဦးမြို့တွင်းတစ်နေရာမှာ ကလေးတွေဘောလုံးကစားနေရင်းကနေ တွေ့ရှိခဲ့တာလို့ မြောက်ဦးဒေသခံတစ်ယောက်က နရိန်ဆရာကို ပြောပါတယ်။ ဘောလုံးကစားရင်း ရှေ့လျှော့လေးကျရာက ဒင်္ဂါးပြားတချို့ကို စတင်တွေ့ရှိခဲ့ပြီးတဲ့နောက် နောက်ထပ်တူးကြည့်ရင်း အခုလိုတွေ့ရှိလာတာလည်းဖြစ်ပါတယ်။ အခုလိုတွေ့ရှိပြီးတဲ့နောက် မိဘဆွေမျိုးတွေကို ပြောပြခဲ့ပြီး အဲဒီကနေတဆင့် အုပ်ချုပ်ရေးတာဝန်ရှိသူတွေကို ဆက်လက်သတင်းပေးပို့ခဲ့ကြတယ်လို့ ဒေသခံတွေက ပြောပါတယ်။ ဒီငွေဒင်္ဂါးပြားတွေဟာ တတိယမြောက်ဦးခေတ် ရခိုင်သက္ကရာဇ် 1034 ရွှေနန်းသခင် စန္ဒသုတ္တမရာဇာလက်ထက်က သုံးစွဲခဲ့တဲ့ ဒင်္ဂါးစတွေနဲ့ သက္ကရာဇ် 1000 ဆင်ဖြူသခင်၊ ဆင်နီသခင်၊ နရပတိကြီးလက်ထက်က သုံးစွဲခဲ့တဲ့ ငွေသားအစစ်ဒင်္ဂါးတွေဖြစ်ကြောင်း လေ့လာသူတွေက ပြောကြပါတယ်။ လက်ရှိမှာ အဲဒီရတနာတွေတွေ့ရှိတဲ့နေရာတွေကို အာရက္ခပြည်သူ့တော်လှန်ရေးအစိုးရဘက်က လုံခြုံရေးရယူထားတယ်လို့ သိရပါတယ်ရှင်။